atsika viavy mampijaly tegna satria le mampijaly tegna atsika fitiavantsika vola to nefa atsika tsy asian'ny olo aby fotony amprofesin'ny olo aby atsika agnanaovan'dragny n'importe quoi tsisy raha vola satria le vola zegny mahino ma vola zegny Yo la famille, yo remandreny izoky izandry rahalahy ranabavy atsy amin'ny Rexy podcast miaraka amin'ny Tsaiky Mahola. Kako Tsaiky Mahola, ça va alors? Bon, za ki karo Tsaiky Mahola fa za ty koragna aminao e. Za ty koragna aminao zay par rapport amin'ny maro zay koragna mandeha agnatin'ny Facebook agnatin'ny surtout agnatin'ny réseaux sociaux jiaby. Ke raha ty koragnako aminao zegny resaka Tsaiky Magnangy. Tsaiky Magnangy amintsika eto zegny magnano makorely, Tsaiky Magnangy mirody vazaha, Tsaiky Magnangy miaraka amin'ny Papa Sauce. Zay raha koragnintsika eto. Ke vu zegny tsy haiko asa marigny raha le rasy na tsy marigny tsy haiko fa la plupart ny Tsaiky Magnangy zegny mivolagna hoe fa azony tsy kinianay amin'ny miaraka amin'ny Papa Sauce io tsy kinianay ngano makorely io tsy kinianay irody io fa noho ny Dialy Marie loatra Madagasikara eto. Ke za amizay zegny magnontany anao zegny tsy hoe ke za magnontany zegny ke anao agnatin'ny zegny fa iaragna mahita raha jiaby mandalo eto koa. Ya. Za amizay magnontany anao hoe est-ce que kiniagna zegny fagnanaovagna makorely sa tsy kiniagna? Est-ce que kiniagna zay fiaragna amin'ny Papa Sauce fa tsy kiniagna? Ok, misaotra anao nanapetraka fagnontaniagna. Amina vina manokana malonga le magnano makorely ataoko kiniagna sitrapo le raha. Hitako tsy mi-existe le hoe tsy sasa hoe zay no jaly agnanaovana le raha nefa ndraiky amin'ny fiainagna anao ka ohatra mavita mivarobarotra anao madinidiniky mitady asa madinidinika anao mety tsy avitanao tragno vato avivranao fa mety kasakafoanao angamba mety ho azonao. Donc si ataoko ngamba fagnanaovagna makorely donc sitraponazy zegny donc le tieny mihitsy le hoe magnano makorely magnano aka igny zegny mety aminazy satria jala Madagasikara jaleza tany jiaby ne samy mijaly aby fa mety fogna hoe samba mijalinazy. Donc zegny igny zegny hitanao mety ny makorely ndraiky fô nefa maro tany mety asa mety atao varobarotro ary misy andavanandro misy mitady piasa mitady zao donc angamba hoe fagnanaovagna makorely sitrapo mety akamoagna anazy angamba izy tsy jery raha maro fa mahafinaritra azy le mandry mahazo vola igny donc sitrapo angamba ny fagnanaovagna makorely amina vina manokana. Aminao manokana zegny. Fa tsy haiko he aigna. Fa za ndraiky magnontany zay anao koe tsy hoe ke za tsy mivolagna hoe fa anao magnano zay za tsy idiran'zay za tsy idiran'zay fa za koa magnontany anao eto fa noho zegny samby fa noho zany invitenao zay za zay tiany marigny raha karakara zegny. Ke aminao amizay koa zegny hoe amin'ny resaka hoe fagnanaovagna Papa Sauce reto zegny koa ndraiky fiaragna amin'ny vadin'olo. Ino zay tegna manosiky Tsaiky Magnangy amin'ny fotoagnatsika zao ty zegny presque miditra agnatin'ny situation io zay. Miditra amin'ny situation. Amina manokana malongha le iarako amin'ny vadin'olo le araka satria nalalava izy baka amizao izy manjenga anao volagna tsy manambady volagna tsy manambady izy de après anao fa miaraka fa azo anao fa mandehandeha fotoana après anao maregny hoe fa managna tokantragno i olo ty agny managna zanaka niteraka izy ty akagny managna vady aman-janaka izy amin'ny tany karanjao nefa izy manjenga anao izy tsy mivolagna izy manambady anao nefa fa tafidriky e amizay zegny anao tsy hainao placenao anao tsy azonao ty tsy azony ary de iarahagna amin'ny vadin'olo amizay zegny mbo hitanao hoe fa manambady izy hainao placenao deuxième bureau zegny anao mba fahainao fa tsisy raha iasanao lo eky hoe za ty kato première sa deuxième mbo hitanao zegny i olo ty manambady za deuxième donc magnaja tegna zegny anao ma deuxième bureau anao ajenao ka zegny fa manambady an-tragno i olo ty donc tranquille zegny saigninao agnatin'izay fa za le iaraka amina lalahy ohatra exemple anao ke manjegny za anao boka tsy volagna amina manambady satria anao ty azo za ty iaraka amina efa après za miaraka amintsika miaraka za azonao tsika fankatia après anao volagna amina za igny koa natatranao tsotsankatia za de navandy zagny fa ke za ty manambady
donc aleoko zegny aminao mipréfère le fait koa lefa manambady igny mba faiky place-na deuxième bureau izy manambady karaha zay zany ka tia olo areo nefa izy mivolagna tsy manambady nefa manambady ambadika igny za zegny tsy tia jalina fitiavagna zegny zaho ijaly saigny za olo ty karahanjao aleoko zegny elefa hita maso zegny idiriko mba fa tonga de haiko efa ty karahanjao ohatrany magnano zegny ny amina aminao zegny ke izy amin'ny fotoagna i am'zay zegny lehilahy mavandy zegny anao fa tafidriky amin'ny fotoagna igny zegny est-ce que anao amin'ny fotoagna igny zegny afaka mitroatra zegny anao hoe nohony anao fa niaraka hoe fa hainao fa za ty miaraka amin'ny vadin'olo de fa hainao boka fa nambaranao to fa anao tsy premier bureau fa anao deuxième bureau est-ce que anao amin'igny zegny azonao atao hoe mitroatra zegny hoe magnakorontagna izy ndraiky vadiny any fôtony zegny anao matsiaro voafitika sa anao tsy maintsy magneky hoe fa za ty ato na voafitika za ty ato amin'ny premier bureau de tsy maintsy ikeko fo zegny situation misy za ty amina antena manampitiavagna azy mbola tia malôha antena tsy maintsy miaccepter satria antena efa tafiditra après antena regniny marigny donc antena tsy maintsy miaccepter ary ndraikindraiky vady mariazinazy via akagny na mahirany sarotro amitena ndegny korontagna lera magnanjegny ary ndraikindraiky misy raha ka zegny entre zareo koa zegny sarotro korontagna eo no eo donc zegny mandrapa-antena ho tofoko tapitry ny antena délai miaritry fô zegny antena mandrapa de après amizay hita entony hoe na antena ny tegna tiany na am'le ary fô anao boka katafala zegny anao tsy possible anao ndeha hiala an'le fa niaretany jaly ary tsy possible fa anao zegny fa efô zegny anao mandrapa hoe hiala za tapitry ny amin'ny olo ty ke izy koa misy karaiky karaha ty fa hainao olo io manambady de magnangenao fa mampagnotagna za magnotany fa za tsy mivolagna hoe ka anao miaraka amin'ny vadin'olo za tsy mivolagna zay avô tsy hoe ka za magnotany zay ka hoe za tsy magnaja magnangy na za tsy siridirako raha karaha zay fa hoe misy ka ndraiky tsy haiko magnangy fa hainy tsara fa le olo zegny manambady fa le olo zegny fa nohony asa hainy donc olo migatesy tsy haiko ndraiky zegny edy fa za magnotany anao amizay fa nohony fa hainy zay olo manambady fa mbola nidirany fo zegny ino zay mahatonga tsy haiko magnangy magnano raha magnano mentalité karaha regny mety hoe mahavita plaisir anazy le olo le vadin'olo ary marakaraka hoe mahaza olo le raha tiany donc c'est normal izy miaraka zegny izy misakra hely am'le olo ary satria za itavaler raha tadiaviny ino satria baka vola zegny amin'izy ke tsisy olo tsy tia vola zegny donc normal izy miaccepter miaraka am'le olo am'le vadin'olo ary io satria hitan'le vadin'olo fa tsy jireny zegny izy hoe vadin'olo fa le raha important aminazy zegny hoe le vola ampidiriny olo ty aminazy sanandro igny zegny izy manangana tanjona zegny izy vitavita tanjona agny bon ialako am'izay vadin'olo ty izy kezoma vola azo amin'ny vadin'olo mavitagna raha arakaraka ny fahaizanao micalculy arakaraka famafisan-daonao raha ohatra indesinao amin'ny avenir izy mety avitanao raha ohatra indesinao amin'ny plaisir izy mety tsy avitanao raha fa juste botebotenao fa ho azonao ka magnano za malôha ninona ova homaniko amin'ny avenir raha ohatra za am'le place homaniko amin'ny avenir atsendriky malôha ninona vatsangana ny building ny tragno ambadika ary igny amizay za ve miditra am'le plaisir za ve boka anao ialana amizay za fa tsy raha kerikery eky fa za fa nisy souvenir azoko taminazy ke agnatin' zegny amizay joty hoe izy koa zegny anao amin'ny situation misy anao joty anao personnellement taniako tsy haiko boka za tsy mahay anao zo za tsy sidriky amizay ndraiky fa zay fiainagna privé no hafa izy koa zegny nohony atsika mikoragna eto zegny za magnontany anao fa est-ce que mety aminao zegny iaraka amintsaiko lehilahy miaraka mitady aminao sa miaraka amin'ny vadin'olo vadin'olo la plupart n'olo miaraka amin'ny vadin'olo ka fahitavako rô tsy milamigny asa tsy à l'aise izy amin'ny tokantragnonany agny de anao amizay zegny adosoany fataony fagnadisoany asaloha tsy zegny ke izy koa zegny aminao metimety aminao kokoa zegny miaraka amin'ny vadin'olo sa miaraka amin'ny olo mitovy taogno aminao zegny igny anareo miaraka amin'ny mitady aia koa misy risque zegny raha amina manokana malôgna aleoko miaraka amin'olo gêne na tsy gêne izy na karakory izy fa le olo vogny miaraka hitady amina hiaraka anangona amina hiara hijaly amina hiaraka ho tafita amina aleoko mieritreritra karaha zegny karaha hoe i olo reo vadin'olo misy vola izy za handeha ary satria raha tsy nijalianao zegny boka tsy permanent zegny na igérer izy fa tsy hainao satria raha tsy nijalianao imaginenao zao na amezan'olo vola milliard ampiasa ty tsy tafaboakanao satria tsy nijalianao le raha fô matetiky ndraiky olo amezanao vola 50 milliards ndraiky igny tafotombony bebe koa karaha zay le azonao am'le vola be ty donc raha ka tsy nijalianao anao tsy mahavoa gérer le raha
dia zay aviana jombilo maro be tsy mahavita raha satria nagnino zatra mahazo vola amin'ity nefa lanina plaisir na raha raiky tsy vita. Izy zegny aviany hoe fanao baka magnano jombilo la plupart ndreo zegny mbo mitovy fiainana niary juste hoe vacances, vêtements, luxe, kiraro, igny shopping jiaby fô plupart an jombilo vitra amizay angambany manana avenir mipetaka antoerana ry satria za fa avy nitarakaraha magnano zegny donc raha magnano zegny. Misy fotoana ndraiky marigny hoe za mahita hoe resaka surtout resaka fagnanovana jombilo zegny anao magnano jombilo anao atao amin'ny voalohany anao tsy mbo jombilo anao karaha igny anao miala agnatiny anao amizay agnatin'ny fagnanovana jombilo zegny anao nahazo lamba madio lamba luxe tsara fiainana revo jiaby tatra anao voaroaka agnaty izy io mipody karaha tamin'ny fiainana anao taloha igny magnano zegny fotony le raha zegny jery mihitsy zegny ke koatran'zegny amizegny tsy haiko mahola maro zegny olo agnatin'ny Facebook ao zegny hitako zegny mikritike anao zay par rapport amin'ny déjà raha ataonao zay resaresaka vidéo sexy tout ça nino raha io zegny raha io tsy impacte amin'ny fiainagnanao privé zegny le raha ataonao agnatin'ny vie privée no agny. Non tsisy problème raha vie privée na malongha tsisy problème satria misy olo ndraiky mivolagna ty fa tsisy olo akavadany ty sipa ty fa manao ohatran'izao magnano zao fiainana anaty tsy ankiniko amin'ny lalàna itagnana anaty ka mbola tsy tapaka ndraiky masona roa ty na tsy lalaza mahavelon-tegna donc na tsy alaina lalahan-dragno zegny za tsy miasa lohan'zegny feky za donc ny raha mahafaly zao za nagnano araiky na satisfait za fa finaretigna ana nampaheureux za nampasalama za nampirira za zegny fa important amina fa raha tsy alain'olo vady zegny za amile sexy ataoko tsisy problème na tsy mitady lehilahy feky anao magnano tsy miasa lohan'zegny feky za ary tegna tsy mitady lalahy feky za ary lalaka anjegny za magnanova lalàna anjegny za no tsy azo azomore tsy azo azomore ino zegny avianao magnano karaha zegny ny tegna marigny lesy za mbola kely za tsy dia managna sensina fitiavana nagnano tous les moyens nagnaja tegna namono tegna nagnino tsisy sens izy feky za donc après avenir ana feky nabanjiko toerana fa raha momba lalàna fitiavana anambeloko avenir ana fa mibantoerana ke anao zao zegny tsy mbo tsy ava hevitra teteky any mbo hipody hoe karaha gnan'olo jiaby hoe andiniko hoe fa magniry za zegny mbo tia gnano love karaha ataon'olo amin'ny Facebook ao o story hoe ndraiky vadiagna ty agnatin'ny tragno hoe azonao raha te volagniny baka anao zao tsy magniry anao zao tsy magniry raha zio feky anao zao ty magniry fa raha jiaby baka milahatra zagnara mandatra raha jiaby na misy makorely mirody ro alen'olo an-dragno alen'olo vadiagna un jour ohatra misy lalahy tia za miaccepte izy hoe amin'ny fitafina karaha ty mety lamigny zay roa fa rehefa hoe tsy miaccepte izy za boko fa nda hoe za ndeha forcenao ndeha agnaraka ligninao zegny tsy mety amina za tsy mety amina zay andeha mezanao discipline za zo mila ataonao za tsy tiako fitiavagna misy condition tsy mety amina zay fa nefa ndraiky bon un jour agny arizo za fa magnano izy tsisy olo manery za tova zao miene vola anao sitrapona io tsisy papasosy magniry anao agnatin'ny zao mba sino feky rehefa voly zany roa hafa agny mbola programme na manokana bon reraka za igny amizigny aza mitsabo zy managna avenir mipetrapetraka za ivelano za dala Facebook fa avenir ana tsy abanjika ko de zegny amizay za amizao azy maro zan'olo le magnenjiky za aby mbola misy tsisy mavita raha vitiko mbola misy tsisy valeur ananko feky raha nagnanao misy possible raha nagnanao tsy nagnanao tsy nagnano de za sûr certain am l'âge na za mbola masaky mirere trandraha magnano fô izy zegny karazany hoe antena ta anao tsy miasa za tivy niasa za tambopy tao zao volo tsy may hoe za nanagna grossiste tao za vary nanagna coiffure tao za nanagna boutique ndamba tao za nanagna bara tao za ni popa mi fô 6 heures 5 heures ndraiky tsy mandry mampikeka andra amina sabara fa za reraka za nagnano pause en plus za na fotoana somako la vie na tsisy tady vola fataoko isanandra kenao mbola eloko nefa en plus za tsisy zaza zegny tomboagny mama zo za bon ka fatakatako tanjona aloha mba someko koa za la vie na leranza reraka andro afagny miditra ka za magnano asiako pause hely zegny lera fa le olo zegny mitsaratsara mivolanao fa ty tsisy asa ty tsisy asa za karanjao fa le olo mahe za bon maflo za zegny fahaizany volagnin-jare magnano
fa izy fo zegny tegna marigna aminany zegny diso raha jiaby volagnin-dreo momba anao agnatin'ny commentaire ao. Sisy olo mahay za fa agnatin'ny Facebook tsy olo amin'ny fiarahamonina. Le olo mahay za jamais hagnano commentaire agnatin'ny Facebook ao. Olo mahay za tsy hagnano commentaire ao. Fa presque olo magnano commentaire aby tsy mahay za. Zay tegna marigna aminany na za tsy mahainao koa fa déjà fa nanontany fa presque mahay za jo ty basy. Ke ino zegny fahitavanao ro olo mivolagna anao agnatin'ny Facebook mivolagna anao fa mirôdy, makorely, mivarotro. Ino zay fomba ino zay fiheveranao ro olo aby? Tsy haiko feky ataoko andinika azy. Asa le hoe magnano sexisme. Misy asany manity magnasasa. Magnasarazagna magnino. Fa za tsy tetra aby. Za tsy tetra. Satria tsy hainjare ino tanjona anaovako le raha. Tsy hainjare ino raha banga amina amin'ny fiainana anahy. Tsy hainjare ino antony anaovako le raha. Za agnano makorely zegny. Za ne tsy olo ratsy fahitavanao za. Ke ndeha hitady lalàna amin'ny Facebook za. Nefa za tsy mila tsy miboaka lalagna fô za misy mpanjengy. Fa juste hoe bo sambolo za am'le raha tieny, sambolo am'le raha mahafinaritra azy. Ohatra za magnano makorely anandafy. Depuis 2022 za fa nipetraka tagny ivelany. Fa za tsara ny rôdy ary tsara niaraka tamin'ny vazaza. Angovinao fa tonga anao ndeha tandafy? Non, tsy resaka angovina. Fa za karazany hoe misy sponsor za fa za tsy volagna azy. Fa izy fo zay tsisy resaka fantafosagna igny. Tsisy resaka iny fa za mo managna problème na resaka kera za. De tsy dia tiany olobe-na za mikarakara ta Madagasikara. Donc presque mandeha tout la réunion partout Maurice de magnano mikarakara le kerana zegny za. De igny am'zay zegny za tsy miasa te za tsy mipiasa za parce que za délagategny za. Le raha angatako zegny mila rotra zegny za firme a jamais agna Western Union banque zegny raha ienko olo vrai za clandestin. Zo nefa. Zebka tanao zay. Karaha ataony za tsy manapaka raha volagninao azafady fa karaha ataony zany hitanao hoe anao mbo Maurice zebka commence nahitavako apparition anao tagnaty réseaux sociaux. Za zany eritreritry fa anao atao anao olo mirôdy. Za tegna tsy asitriko anao za tsy olo hypocrite. Za atao hitanao zegny hoe anao tagny zegny hitako hoe anao olo nirôdy navianao ta Maurice tagny. Ino hoe nisy papa sauce nirôdy anao de zegny zay navianao tagny araka fieritreretako izy day. Fa jeté amizay anao mivolagna aminaka hoe fa zegny situation misy. Ary fanjakana mihitsy olo niandraikitra raha momba za pagnaramaso za atao a Maurice. Fanjakana mihitsy. Donc en plus anao nandeha amina immigration zegny a Maurice izy ka tsy mazava ny antony pitrahanao a Maurice anao tsy raha mahazo visa. Tsy mahazo visa pitrahanao a Maurice anao. Raha momba za jiaby zay iska migration jiaby. Satria za olo normal, za olo madi tsisy raha nininy zegny ataoko. No mipetraka amina appartement ohatra zao makoely karanjao. Zegny olo jiaby zay setry miasa te olo jiaby mitovy taogno aminao setry miasa setry mitototo mitady vola anao amizay zegny mipetraka amin'ny appartement tranquille magnano. Fa izy tsy hainjare se antena baka izy volaniko zegny vie réelle tegna fianako tsy tiako montrer amin'ny Facebook. Tsy tiako ambarao. Adalagna na fa hitanjareo. Na za miconstruire magnano raha avenir na tsy aboako akao. Fa le tsarananao zegny côté tsaranao zegny tsy miboaka amin'ny Facebook satria na Facebook zegny resaka blague zegny. Ary matetiky mivolagna hoe en français donc hoe montrer les blagues, l'alcool tout. Fa la vie-nao zegny afa pour-moi afa farao. Satria olo baka tsy mazaka namagna roso zegny. Indrindra na tsarana fiaignanao mihitsy tsy zaka sana. Za zao montre na ino vola za amin'ino vonino olo bonheur baka za. Donc ale za dala ia boko aminjare keo igny amizay zaza ty tsy sans venir tsy enjare ndraiky raha toko ambadika agny bebe ny tonna. Exemple la karazan-draha magnanjay. Za firy vilapitrako a Maurice agny tsara mipetraka tragno ambanina 30 000 roupies zegny za Maurice. 30 000 roupies zegny 15 millions vola amintsika ty. Tsara mipetraka ambanin zegny za. Fa za managna côté maventy, ary olo maventy, miandraikitra tragno ambaza ary magnaja tegna za. Ary za Maurice jamais nandeha boîte, nandeha ty party. Satria za matatro, satria fanjakana za miandraikitra tragno ambaza atao Maurice, mavoza tsy vao filmer amina sary magnano igny de alefa anjare amin'olo be na agny raha ty koa ataony zaza ty e. Sisy varana alefa anaty. En plus ka zegny za imagination nagasy ratsy be mihitsy a Maurice. Ratsy be andrina na sa Maurice zegny kila hoe kafa l'étranger zegny ratsy imagination satria maro be le gasy mpanao makorela de igny amizay tena na tsy magnano lasa tafitriky zegny antena. Za re mitsabo zio antena lasa tafitriky. Za vraiment za zingen'olo za na français na Maurice za magnamia pofapofaka teny meky za. Malgache c'est facile. Malgache c'est pas pareil hein.
Donc aza mélanger rehefa malgasy ndraiky donc tous les malgasy c'est pareil non malgasy c'est pas pareil dikan'izay firodiagna mandeha isaka Maurice anzy reo mahita hoe fa hoe fi malgasy le fi malgasy tsy sadina aminjareo fa satria malgasy tsy magnaja tegna loatra agnanaovana zareo clandestin de agnano makorely nefa anao takatra avake hoe zanao sara magnanjay za zegny ta Maurice toujours avec papier normal za ara-dalagna visa normal mbola tsara ny clandestin zegny za fa vandy fo hoe roboka nisy rumeur regny toboka nivolagna karaha ty reo fa itsaiky mahola hoe baka tany na voaroaka baka tany igny tatra zegny ta Madagasikara taty na vizana mbola tsy tapitra zany taty satria za nagnano tragnony mamako za cadeau d'anniversaire anazy de agnendriky izy za vizana mbola tsy tapitra za zao nandeha niany za andeha Maurice tsisy raha mavaroaka za satria za tsy clandestin ara clandestin zany tsy tafiditra Maurice on verra ndraiky hoe karakory na magnanjay ke ankoatran'izay amizay zegny dirako hoe reo resaka koragna hoe maro boka reo andafy hoe mivolagna hoe fa hoe atsika Madagasikara ty zay tegna raha tsy jery zay par rapport amin'ny raha karaha zay boka volagna or anao teo nivolagna taminaka fa presque la plupart ndreo étranger zay fa mahita fa surtout zay magnangy malagasy zegny fa considérendreo comme pute jiaby za ndraiky tsy hoe za tsy solo tiako volagniny amizegny fa anao zay fa ta ivelany tagny izy karakory fa hitavanao mentalité tsaiky magnangy ivelany any zegny pa ndraiky mentalité tsaiky magnangy a Madagasikara ndraiky fitiavagna le vola-bôdro io zegny tsy efa mitovy satria andeha nanjare akagny reo fa izy fogna ke andeha gnano izy fa andeha zogna volan'izy fogna ifa ialanjare avy aty magnano efa zifagny ohatrandraha magnanjegny za misy tony zare magnandefa message amina ohatriny pasta Maurice na za tsy mahera karaha anjegny za agnotonenjare zay ohatriny pasta Maurice ino maheziko pasta Maurice za tsy ary nagnano pasta zegny Mauricien ndeha manjegny za boka tsy andeha Mauricien manjegny vavy raha tsy edy reny andeha ianambady olo anao 1000 roupies 2000 roupies zegny andeha ianambadianagna olo nefa za ary mandany vola 10 000 roupies shopping-na andro araiky mandany vola 10 000 roupies za shopping-na ke za andeha nambady olo Mauricien amina 1000 roupies 2000 roupies impossible kosa aloha zany ka impossible satria tsy vola zay tsy vola problème-na zegny tagny donc arzaka andeha hiaraka amin'olo zegny andeha gnano mako zegny tek fa vola biko zegny andeha hivarobody fa za tagny gasy mihitsy sipana tagny zegny fa sipana tagny zegny mazaka appartement mandalo amina ary gasy zegny ka izy tsy havita hoe fa nagnano makorely zaza ty non raha matetiky mampimaly zay o raha ataoko amin'ny Facebook satria za an-tragno loatra sakindra miala tragno za mandeha dokotera sakindra miala tragno za mandeha dokotera ka tsy dokotera na mandalo an-tragno za mandeha l'hôpital igny andehanako tragno fa ka andeha egny n'importe quoi tsy mety amina ndraiky za mandeha magnano shopping igny ialako tragno kenao tany zay tsy magnatongatogny reo tsaiktsaika magnano gasy za ka gasy à l'étranger za tsy magnatonga gasy satria gasy rehefa à l'étranger zay raha tsy saigny be donc aleoko za préfère za manokana za tsy ary magnatonga za tsy ary namagna amin'ny gasy zay feka à l'étranger indrindra Maurice tsy ary namagna amin'ny gasy za ke zo amizay zegny araka fahitavanao izy zegny ino zegny mahatonga le gasy lasa magnano surtout zay tsaiky magnano surtout zay nareo samy tsaiky magnano zay tegna fahitako mifandrangitry io surtout agnaty Facebook ao raha karaha io anao mahita za misuivre pagenao zay presque tsaiky magnangy fo tegna hoe magnasasahanao agnatin'ny raha io ino zegny aviany hoe olo nareo tokony ifagnampy anareo ndraiky lasa mifamono karaha io zay viavy ty boka farany raha tsy jery avy zay viavy ty hypocrite trop max zegny zay viavy ty voanalohany zegny na tsara ataony raha igny tadiavagna critique fa zegny mitokona aby ataontsy karaha zao zay ataontsy karaha zao aleko minamagna amina lala plus que minao namagna amina viavy zegny masaky mamono tegna hypocrite mantsy zegny aveko za tsy de mikamarady amin'ny viavy aleko za mikamarady amina lala trandra magnanjegny da izy ty angala baraka zay viavy raha ataoko magnino nefa zare mandeha mitsabo makorely manambadolera ka tany jiaby akagny ino zegny raha magnanjegny tsy mangala baraka zare zegny zegny nitoko baraka zare vadivadin'olo raha tany jiaby misy ialagna a Madagasikara andeha gnano makorely fô zare zegny ny olo mangala baraka zare fa ninao za Facebook za magnano sexy io masonjare mena mahita fa zare tsy mahita lavatena zare tsary nilely za zare tsary nanambady za raha magnanjay juste maso mena fô donc asa ohatra hoe tsy mety aminjare ngamba le za zao fa misy ny sana ndraiky hoe tiako zaza mankafy fiainana karaha ty tiako zaza tsy mankalagy karaha ty tiako raha karaha zao fizy zao amin'ny fiainana zegny misy ny mankaty misy donc tsy maintsy mélange ake zegny raha baby jiaby zegny
Trandra magnano zay. Ty fa makorely disque tagny velany tagny karanjao. Karaha zegny koragna izy ko koragna atao. Reraka baka tamotsako reraka baka Maurice ta donc fa tsy neta client zay nandeha ta Madagascar taty amizay na vo raha karaha zay. Kezo amizay zegny mbo amin'ny roa antratsaky magnangy fora volanko. Io amizay zay possible zegny dikan zegny anao joti. Hoe misy tsaiky magnangy mivolambolagna anao joti araka hoe araka fahitavako le raha misy magnano raha pirapirany raha ataonao zegny amin'ny fiainana normaly agny. Ambadika ambadika tsy hitany kabe tsy hitany Facebook trop tegna trop raha magnano zegny. Zaho za maro olo midriky message amina manjengy za agnano plan zegny ao misy mo taloka za mipibipiby zareo bon tapre za tsy nangala bagaka olo fa misy vadin'olo misy mariage angatika plan zegny tsy plan D tsy plan 3 mais zegny ohatra zegny ao no ohatra vanao ke zegny misy vady za ndraiky vadinao misomanao ndraiky viavy ary nefa le viavy ty mihitsy mirairay agnatin'ny Facebook akao hoe vadiko ty za nefa tsy raha manjary nefa anao mahita tsara fa io vady mihitsy mikoragna amina na za lanjo Andriamanitra za vraiment kony atsika viavy mampijaly tegna satria le mampijaly tegna atsika fitiavantsika vola teo nefa atsika tsy asian'ny olo aby fotony vola zegny makarakory vola zegny anao ndeha hitakatra raha ilaila zegny koa tsy vola masambatra fô vola zegny ka tsisy fitiavana anao mbola anao zegny hiasa tsakaraka vola fô zegny anao ndeha ndafasanao vatagna anao zegny anao ira be vola fô nefa anao fagnajagna tsisy agnatin'izay donc fô viavy za maro simba ny raha zegny viavy maro simba amina manokany malongha vola zegny malongha m'existe fa za tsy simba atin'zegny za igny no tsirobatonao mbola tsirobatoko amizegny fekegny na za ndeha tsy ajegny za satria fantatra olo velona ka tsika gasy mijaly mitia vola donc terigna vola hely voavidim-bola karanjao anao nefa tsy voaja anao agny voatity ndraiky olo aroa ndeha mpampiaranjare aminao mpanambadiananjare anao miaccepte nono hoe vola eraneza anao aminjegny eraneza anao vola zaho za misy olo tsy mampino azegny vola olo magnano makorely presque zare tsy mipiby sara Facebook zare satria misy olo mangigny zare tsy miseho amin'ny tsy asehonjare ao feky zegny raha ataonjare satria avy nisy olo ni proposer za olo maventy madame zegny satria zare magnano za zegny makorely marigny zegny za atandrema atsika ozy andeha amin'ny tany karanjao ozy miala Madagascar zegny andeha gnano raha io zegny fa anao zare no mipibipiby raha anao teo zare taoro za za mbola tsara nitrabo zegny za tsara nagnano raha karanjegny za taminjare raha magnano zegny za tsy possible za ndeha zany olombelogno mbo mahay megnatra tsy possible za ndeha gnaboaky zegny amin'ny Facebook fô raha jiaby ataoko io za mbola tsara nitrabo zegny fa juste hoe plaisir ana za miaigna amin'ny volana de zay en plus que olo maventina miantoko za raha jiaby fa tsy nagnano makorely de nefa madame ty mahaventy volanko aminao madame zegny izegny fô asanazy tagny ivelany tagny nefa za miza valeur anazy ndraiky nina mbola za misy valeur karaha zay izy nefa izy olo plus mandeha 40 ans de plus mbola za nefa misy valeur zaza hely teo nefa izy nagnano makorely mandeha 12 ans tagny nagnanaovany makorely tandafy trandra magnano zay nefa tena mizaha izy karaha tsy possible olo vita raha magnano zay fa izy namotriky koragna hita amina de karaha tany ninanzy boka zegny kanany zegny tsy aboaka na Facebook olo magnano zay tsy miboaka fa eritreritry fa anao magnano contenu izy magnano raha tsy aboaka izy magnano izy zegny izy amizay hoe nivolagna fa anao mangala baraka za mangala baraka izy le matetika mangala baraka satria evenjare zegny hoe mitova asa aminjare zegny za nefa tsy agny mihitsy asana za ndeha mikoragna tamin'ny mamako za mamako misy raha karanjao mipropose zaho andeha mitany karanjao andeha gnano za ta mamako za tsy andeha satria za tsara nitsabo zay nantena za miaraka amin'olo araiky marary ny tena tsy zaka indriky vadivadin'olo trano fô za ta mamako impossible za ta mamako marigny zegny ozy taminaha satria za manka magnano zare valo manankory ray aman-dreninao zare nandeha gnano andeha koragna amin'ny ray aman-dreniko la famille ko agny zare mety mamako manko tsy de olo me mikoragna mety agny eky mamako agnapotraka hoe zao izaza i fô tsy ahay hoe fô makoely zegny mbola tsara nagnano zegny depuis za mbola kely jusque za tonga amin'ny place nam raha za managna raha volomiko tegna za managna valeur amizao za tsy agnano zegny fa mbola iboaka ndraiky hoe azova côté-ny zaza ty un jour izy mbola iboaka fô fa itsy papasosy tsy hentsika eky izy tsy hentsika eky na papasosy na iny eky izy anao zao zegny tsara mo ikanao zao hoe amin'ny fotoagna tsy ampoizinao zegny anao mbo tsara hieritreritry hoe fa anao zegny mbola hiaraka amin'olo nono vola hiaraka eto zegny andry amin'olo nono vola zegny
mety natao za jusqu'à amizao za tsy nagnano zegny mety tsy hoisy donc tsy hoisy tsy hoisy feky ke ino zegny koragna azondao ambara zay par rapport amin'ny raha jiaby nikoragnintsika zay amindreo olo surtout le olo zegny tsy mahay anao mivolagna fa anao zegny agnatin'ny membre-ndreo olo magnano makorel iny reo dia andafy io zegny izy baka za agnazava ho za olo efa tsy mino fa nle moan'le manam-pagnahy mahay raha à côté izy mandiniky hoe marigny zegny ohatran'ny raha magnano zegny satria olo zegny kafa mandeha mademoiselle mandeha andafy tsy miasa zegny defa makorely tsy hainandre koa ny vola agnatin'ny posinay ato tsy hainandre fa karakory re ty ato zay iagna amin'ny volanay sa mila boaka ndre tirana azahoanay voly nangononay ity ndesinay andafy tsy possible baka zegny fa olo samba amin'ny teknikinazy ohatran'ny raha magnano zegny tsy voatery zeny amla eo zeny hoe rehefa mandeha andafy tsy miasa de makorely asa mbo andeha profiter la vie-nazy izy ta Madagasikara vanjaly ny asa izy bon nahita hely izy bon nilay nangonona andeha hagnano fiaignana hely izy bon aza ty mitsaratsara olo ivelany zavatra endriky malao ny agnatina vorovoray tsara zay vao anao avakeo mandray o décision hoe ity marigny zaza ty ity marigny raha ataon'ny olo ty karahan'izao fa za jusqu'eto za na alotolotonandre heza za tsy magneky makorely azafa avy nagnontanian'ny polisy za ino raha tegna tsy tianao izy tegna tsy tianao olo jarata olo jiaby agnaty makorely oza satria tsy tiako marigny ka mbola tegna tsy tiako fa makorely zegny haloko fa noho avy am'le sexisme anaovanjare za makorely za tsy vola ka sexy za tsy vola marigny itsy mampigadra baka zo na ohatra tsy aboko aminare Facebook akato izy mety fa kady magnano sexy na mamako ty mbola magnano sexy fô za maty fa za tsy vola sexy na mpagnanovagna short fa mindraiky de pièce mpagnarana anjay mpasagna tsy problème fa za tsy voly amina sexy satria je suis né avec ça sexy professionnel bon regny nareo koragna jiaby zegny bon isoragna nareo jiaby za fa faragnatika eto raha ty tsy haiko mahôla fa bon regny nareo koragna anany jiaby zay fa nareo tokony maheno marigny tsara fa aloha nareo tsaratsara olo dinidiny nareo tseny karakory tseny fiainana tseny fa izy hoe izy tsy makorely izy tsy mirody izy tsy miaraka ampapasaosy tsara iny rody vazaha izy nandeha tandafy tantsara nagnano makorely zay ho izy io izy mivola mikoragna aminakahy raha mbola managna mila preuve koa anao hoe karakara za tagny hoe tamin'ny dokotera vieno misy ampakely este dossier un milliard donc totalin'izay izy regny nareo koragna jiaby zegny fa pisy anao tagny sina tamin'ny dokotera tamin'ny hôpital mpanjakana fa privé mihitsy anao privé andafy zegny lafo zegny tsy karaha amintsika Madagasikara ty bon regny nareo koragna jiaby zegny fa pisy anareo jiaby mizazay koa Facebook ambadiky ziwa katu fena